Leti ne može ništa tako lepo da vas osveži kao koktel mojito. Nije ni čudo što je toliko popularan širom sveta. Ne morate da se nalazite na prelepoj peščanoj plaži, da uživate u talasima, mirisima i vetru koji pirka, ne morate da budete u blizini koktel bara iz koga se čuje opuštajuća muzika. Umesto toga, napravite sebi koktel mojito i sa prvim gutljajem imat ćete osjećaj kao da se nalazite na nekom čarobnom tropskom ostrvu. Nastavak videa sa Maldiva pogledajte na kraju. Ono što koktel mojito čini tako posebnim jesu dva sastojka, nana ili meta. Oni doprinose svežem i aromatičnom ukusu. Ovog puta ja ću da dodam začinsko bilje iz moje bašte, matičnjak koji ima miris i ukus između nane i limuna, običnu nanu i nanu sa ukusom đumbira. Neka to bude 10 listova. Kao što ćete vidjeti, ne morate da koristite tačne mere, već ih prilagodite vašem ukusu. Zatim dodajte 2 kašičice šećera u kristalu ili prahu, može i naravno slatki sirup, i to dobro promešajte ne bi li nana pustila aromu. U tu svrhu koristite varjaču ukoliko nemate posebnu alatku za spremanje koktela. Zatim dodajte kriške ili mete i njih blago gnječite alatkom da bi pustili sok. Dodajte svetli rum, ovo je moj omiljeni brend. Doduše, prvi put u životu sam na Maldivima videla da prave mojito i od tamnog ruma. To je dirty mojito. Količina zavisi od toga koliko volite jak mojito. Neka standardna mera bude oko 45 ml. Na kraju dodajte led. I sipajte kiselu vodu do vrha. Sve ponovo promešajte, dekorišite sa nanom i kriškom limete i služite koktel. Mojito možete da napravite na drugi način, tako što ćete da dodate umjesto kriške limeta isceđen sok od limete, oko 30 ml, pogotovo ako rešite da pravite veću količinu koktela za goste. Inače, ovaj koktel je poreklom sa Kube, gde se nalaze plantaže trske od kojih se pravi rum. Recept za mojito koktel se nalazi u mom američkom kuvaru. Link ka njemu je u desnom gornjem uglu. Mojitu možete da dodate i druge sastojke, kao što su bosiljak, maline, nar, grapefruit, voćni pire i tako dalje. Uživajte! Živeli!